Nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg, cov niam cov txiv, cov me nkauj muam nraug nus sawv daws, tej kwv tej tij sawv daws na. Hnub no kuv rov qab los thaij tus tshuaj peb sawv daws tau los kawm thiab tau coj mus siv nyob rau peb lub neej lwm yav tom ntej na. Hnub no ces kuv los tsev kuv rov thaij tus tshuaj peb sawv daws tau kawm. Ua ntej kuv los tham no, nej thov caw nej sawv daws ho los nias đăng ký los yog nias tiv tam rau kuv tus YouTube thiab ho los nias nyiam kom thaum twg yog tias nej nias nyiam ntau YouTube thiaj li tias kuv zaj YouTube ntawd nws muaj nqis no YouTube thiaj li đề xuất tso sawv daws thiaj tau pom ne yom. Thiab nej ho los comment tso, nej comment tso kuv tshooj YouTube seb YouTube thiaj li đề xuất tso sawv daws thiaj tau pom tau saib ne yom. Ces hnub no yog ib hnub los tsev tab sis tsaug tsaug huab los los nag ces ua tsis tau hauj lwm dab tsi ces kuv rov qab los thaij ib tug tshuaj rau peb sawv daws tau los kawm, tau coj mus siv. Tus tshuaj hnub no kuv los tham ces zoo rau cov uas yuav npaj yug me nyuam mos tej na yom. Yam li uas cov tshuaj hnub kuv los qhia ces yog tshuaj zoo rau me nyuam tsis tau mis noj na yom. Ua kom me nyuam, yam li tus niam ntawd tsis muaj, yug me nyuam es tsis muaj mis rau me nyuam noj tej na yom, ces muab ua rau kom tus niam muaj mis rau me nyuam noj na. Ces tus tshuaj hnub no kuv los qhia ces yog ua rau cov me nyuam uas yug tau es ib yam yug thawj tus me nyuam tej na yom, es tsis muaj mis rau me nyuam noj na, es tus niam tsis tshua muaj mis txaus me nyuam noj ces los ua rau kom tus niam muaj mis txaus tus me nyuam noj na yom. Ces nej xob, peb Hmoob ces muaj kev cai caiv ntau yom, ib yam lub nyob nruab hlis ces caiv caiv no tsis tau txhua yam ces nej tos kom dhau puv hli tso yom. Nej tos kom tus niam puv hli tso ces yog nws tsis muaj mis noj ces nej ho, tus me nyuam tsis muaj mis noj ces nej ho los muab cov no yom, txiv taub ntoos no na. Txiv taub ntoos no ces chaw nej puas hu txiv taub ntoos no yam peb thiab tab sis cov no ces txawm nyob teb chaws twg leej twg puav leej paub yom. Cov no yog tej txiv tau vaj tau tsev yus cov noj xwb ces nyob teb chaws twg sawv daws puav leej paub. Txawm nej hu npe cas los tsis ua cas. Ho yog nej hu dua lub npe nej ho qhia tuaj qhia kuv saib kuv thiaj paub thiab. Nej muab cov txiv no lub cov mos mos yam no yom, cov nyuam txiv mos mos yam no na yom. Yam no ne, txhob muab cov loj loj yam cov no ne. Cov no ces loj loj lawm tsis zoo lawm. Nej cov mos mos nyuam txiv yam no, nej de ib lub cov txiv mos mos no thiab coj los chais kiag kiag tawv pov tseg thiab kaus noob pov tseg ces thaum lub no tsis tau muaj noob, muaj cov noob dawb me me xwb ne yom. Ces nej ho mus khawb ib lub hauv paus cov txiv no thiab, nrhiav tej tsob me me quav nyuam qhuav tuaj es tsis tau loj na yom. Ces nej khawb lub hauv paus qhov uas faus hlo hauv av na yom. Nej khawb uas faus hlo av ntawd nej muab cov tawv los chais pov tseg, yuav lub plawv mos mos sab hauv yom. Ces nej muab lub txiv no thiab, lub txiv mos mos lub no thiab yom. Lub txiv mos mos lub no thiab nej muab lub hauv paus uas nyuam qhuav khawb kiag ntawd yom. Puav leej yog cov txiv khawb hauv paus txiv taub ntoo thiab na. Nej muab coj los ua xyaw ib txhais ko taw npua. Nej yog tsaws xyaw ib txhais ko taw npua rau tus niam noj ces noj tas tus niam muaj mis rau tus me nyuam noj ne yom. Ces nej nco ntsoov hais tias muab cov txiv taub ntoo mos mos nyuam qhuav txi na, cov mos mos nyuam qhuav txi uas luaj me nyuam tej lub kas nrig xwb. Txhob muab cov loj loj no ne yom, muab cov nyuam qhuav txi no thiab. Kuv rov piav dua ib zaug kom sawv daws rov hais li paub tseeb yom. Muab ib hlub yam li cov nyuam qhuav txi no thiab, ho los khawb ib lub hauv paus txiv taub ntoo thiab yom. Khawb hauv paus cov txiv taub ntoo me me quav uas nyuam qhuav txi hauv caug tej na, es tsis tau txi txiv tsis tau loj hov na. Yog tias nej muaj tej tsob loj no los twb tau tab sis cov loj no ces yus muaj ntsis khuv khuv xim na yom, es tsis xav khawb na. Ces ho muab khawb cov me me twb tau. Muaj cov loj yog tsis txi txiv tej tawg paj xwb, nej khawb kiag cov loj twb tau ne yom, cov loj ces haj yam zoo. Ces nej khawb ces nej muab txiav hlo cov nyob saum npoo av pov tseg, nej yuav qhov tuaj tuaj cag hauv lub paus ntawd. Ces nej muab chais kiag kiag txheej laus laus sab nraud ces tseg lub plawv mos mos sab hauv, coj los txhoov kiag xyaw lub txiv taub ntoo mos mos yam no, coj mus tsaws nrog ib txhais ko taw npua rau tus niam tsev noj tag ces tus niam tsev yuav muaj mis rau me nyuam noj ne yom. Tab sis nej tsuas ua ob peb zaug, nej xav ua ib zaug xwb ces nws tsis muaj tam sim na yom. Nej ua ob peb zaug noj kom ua peb zaug tej qhov noj tso ces nws thiaj li yuav muaj mis rau me nyuam noj na yom. Ces cov niam tsev uas nyuam qhuav yug me nyuam thawj tug, mis tsis tau txaus me nyuam noj ces nej ho los ua li ntawd seb. Yog tias tus roj ntsha hum, noj hum ces noj tag ces yuav muaj mis rau me nyuam noj na. Nyob yam li mab sua mas lawv noj kiag ho ua thaum tseem nyob nruab hlis tab sis peb Hmoob ces caiv caiv thiab muaj kev cai caiv tom ntej los hab ces noj li ntawd ces noj tsis tau roj na yom. Ces yog muab txhais ko taw npua ces yuav muaj roj ces cia kom puv hli tso mam li ua rau noj ne yom. Ho yog tias nej yuav tsis tau ko taw npua ces ua xyaw tej nqaij npua twb tau. Ua xyaw kiag nqaij npua noj twb tau ne yom. Nej ua qhov noj tag ces yuav tus muaj kua rau me nyuam noj ces yuav txaus me nyuam noj ces me nyuam thiaj tsis quaj quaj thiaj tsis txob txob yom, thiab thiaj tsis poob poob nyiaj coj mus yuav mis nyuj rau me nyuam noj yom. Vim tias mis nyuj twb zoo kawg li tab sis yog tias noj niam mis tsis haj yam zoo dua thiab. Yog tias thaum twg niam mis txaus noj lawm, nej yeej muab niam mis noj, nws tus me nyuam nws thiaj yuav hlob zoo dua, nws tseem fab tsiam zoo dua thiab. Ib yam mis nyuj ces nej yuav los los nws yeej zoo kawg thiab. Tab sis yog tias muaj mis, niam mis txaus noj ces tso noj niam mis loj kom loj tso nej mam yuav mis nyuj ua noj. Thaum yau ntawd, yog tias thaum twg niam mis tsis txaus noj nej thiaj li lam yuav mis nyuj tso noj xwb yom. Ib yam peb Hmoob ces cov nyob ze nroog cov muaj ces yuav tau yom. Ib yam li peb tej nyob toj siab es ua neej txom nyem tsis muaj nyiaj yuav ces yus twb yuav tsis tau mis coj los tso me nyuam noj kom me nyuam hlob thiab yom. Ces cov niam cov txiv sawv daws nej ho los kawm los tso tej niam txiv uas tseem yuav yug me nyuam los tej niam tej txiv nej los kawm nej thiaj tau coj mus siv coj mus yoom tso lub neej yav tom ntej. Kuv cia siab tias nej mus siv yam kuv hais no tag, nej yuav siv tau zoo, siv tau hum, siv tau kho nej kom nej tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, ua kho tag ces yuav zoo yam kuv hais ne yom. Es thov foom tias nej ua twg los tau twg, ua dab tsi los tau dab tsi, mus kab mob mus tau vaj tau kev tsis ntsib kab mob kev nkeeg qhov twg na yom. Thov caw sawv daws los raws saib thiab ho los caum kuv, ho pab txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej. Txhawb nqa kuv poj niam wb, yav tom ntej wb tseem yuav tham tshuaj ntau, tseem yuav mus thaij txhua yam zoo saib rau sawv daws tau los saib na yom. Ces hnub no tuaj saib tau no ces kuv haj li yuav muab tus tshuaj tham qhia sawv daws, xam tias sawv daws siv tag es yuav muaj nqis rau sawv daws. Sawv daws nyob zoo cov me phooj ywg, nej ho caum thiab txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej na. Ua tsaug sawv daws.